Ming Han hay Ming hay ai ki han hay hay da khoi Kangchup Chingkhong hay di ba khunggang macha chingya riachon mafamda leijaba khoi ne akhoi di adum isam chamna akhoi na su lalu da banena moina su kaisu tawr oi haibegi wakhanda akhoi je dum kaino tawraga lilikem panjai kharduda akhoi adum tawraga yum kaisu khaga yengboina dum leijabane adubu ngasi je ikhang khanghongdana mamangda tron mayam thare tron paye hainarakpududa akhoi jo tron pai ba haibdu yengena thoaga sorok akhoi gi Kangchup Chingkhong gi waiting set ki duda tron pai badu yeng leiding haida isum yengambadagi ama changki sum changraga akhoi ahum khak lei hawe akhoi ahum lei hawbududa sum lei hawbududa kari ani dhaudhare polero amaga car amaga polero machudu angobane car dudi kari car no khangde akhoi mapa yaurakte car duna kitang wa na kham hawe hajik waiting set ki mathak oirap na kham hawe polero duna waiting set tu hen dhara sakhibaduda akhoi na kari gi kari no ani ra aga amadi dhaudhagre amadi khama lei hawe maning halaga lei hawe hairingai jida polero dusu ton bosco mapa yogboy adwaidagi mamai leiraga halaga haliga waiting set kitang hedokbaga car dudagi mathong barong khangdabida adum kumira kumdabra thongdi hangdoki mi kumdabra khangde pada hekta kapakpadagi akhoi je Myanmar ta dana akhoi ahum je chele akhoi ahum je haibam tawphom khangdaningai gi akhoi je chele hingni haibagi wakhanda leitre ngasi ji de akhoi je loire dana akhoi gi numit suraboire ngasi je na khallaga akhoi je adum phana kuina lole adu moina su akhoi lei hobagi sawum sanin do kitang phangbagi moina su halla ga akhoi je koi thiye adubo akhoi je isona sanbi ba haigadra khoina lalu dabagi khoina isam samna khoina ju lalu de moida kaisu taw oi khoina ju moida isam samna leirubadugi isona akhoi bu sanbi ba haigadra akhoi thawai bhaudi thahodre ngasigi numise onthokpa thaudokne adu yamna kapapa matamdo akhoi gi mathakta ke songnung hairiba mathakta leiriba CRPF patalen di aisu chapchabi kaya patalen no khangjadre CRPF leibadu khut amata hanbirakte moina hanbiragadi khitang kirga mojo chengkha do so an halakte phana kuina pung kanarba matungda DIG nongji la aba matungda adu khakta moina khut halakpane mojo adum tuminna laitho CRPF haibase akhoi bu ngakpi ba lakpadi natre haina akhoina laure ngasigi numisida akhoi ji yamna thamoi sokpa numit ngasai kari go bi khandarga kirga leiruraga su hojik thorakpa matamsida akhoi ngasai gi do haina khandharuraga nikpa kiba mipaiba ma poe ngasai tawring hai maraktadi akhoi karino haiba wakhanda karima khandraga su hojikti kiba mipaiba pakhatpa haiba ma akhoi jinga adu kona da akhoi je sumaina khale hojikta kana ni khale bungo akhoi je adune khoina haigada ba haiba bo akhoi je karamne hingadawri bano sendrena akhoi bu ngakpi sembini la agasu mamangda ton bosco da BSF lei mathakda ke songnungda CRPF lei haidana akhoi je chauthongna leirubane adubu sigi phibam ji yoragadi akhoi je kari kamaina leigadobano haibadu khangde kaisu kanadreba akhoi je kari no akhoi je kanana ngakpi doino kanana senbi doino sarkar na su senbide yengsinbide ngasi baw manungda su kuiraba lansi Megi 2023 gi Megi 4 dagi akhoi gi dadi mayam gi 3 de hawrasu akhoi Kangchup Chingkhong dadi 4 dagi hawgiba thaudokne sigi manung sida sarkar na su mi eng changbide amana su tawbide yum da hanjinana ba hai adubu lan phare kaino santi oire di hai bazar gumba mafam alap dadi santi oire akhoi gi Kangchup Chingkhong rechon oiriba loijing loya akhoi pumnamaki akhoi khaki na taba loijing loya da leiriba akhoi gi di rechon da leiriba akhoi gi di santi haibase moina leire phana hairaga chu akhoi dadi suklai leite aduna akhoi je karamna hingadawri bano karamna tawgadawri bano adu mafam duda lehanba ngamdraga sarkarna akhoi bu mafam chaba akhoi gi mafam mama pibiraga akhoi bu adumaina hongdok hanbi bana phagadra haina khale akhoi leibadi sungam ngamaro moina sigi ka irang je nemthadring haidi Hegi je ima pung kya da da thok ki thok ma do yum khar ju mai chakpa mali adu moina tharam yum cha hai ne akhoi ju ki boi lakpoi akhoi khangak tre thokpasi pung 8 makhai ta phatringai 8 ka minute 19 8 makhai tadringai marak sidadi oidoine hojik nongmai kapari je yum ju mai di kha tharam yum ju mai ju adu kappa ba matungda akhoi ju dum chelabane na khangdre adu akhoi ju kaino state force ki mayam la aba kai kala aba matamda akhoi je moina sumaina thokro haina akhoi bu puthok kaino tawbiraga akhoi je
थोरꯛꯑꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯩꯊꯔꯕ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤ